الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu amadal abidin wa daharad dahirin. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'i ikhwaninal muslimin. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa melimpahkan berbagai macam nikmatnya dan karunia-Nya kepada kita. Salawat salam semoga selalu tercurah, terlimpah keharibaan junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan para sahabat, serta semua pengikut ajaran beliau ila yaumil qiyamah. Kemudian meneruskan bacaan kita, kita ulangi sedikit. Wa qala radhiyallahu anhu, dan sunat melebihkan membasuh muka atau wajah daripada had wajibnya. Sunat waktu kita baudu membasuh muha itu dilebihakan daripada batas nang wajib dibasuh. Jadi dilabihi daripada nang wajib, yaitu dinamakan ghurrah. Nah, ghurrah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min asaril wudu. Faman istata'a minkum ay yutila ghurratahu falyaf'al." Yang artinya, ujar Nabi kita, bahwasanya umatku diseru, dipanggil akan mereka itu pada hari kiamat, padahal keadaan mereka itu umatku bercahaya-cahaya pada bekas air sembahyang. Wajahnya bercahaya, tangannya bercahaya, kakinya bercahaya. Itu adalah berkat berwudu, berkat baudu. Maka jar Nabi, barang siapa mampu kuasa daripada bahwa kamu lanjutkan atau panjangkan atau lebihkan ghurrahmu, ghurrahnya itu, maka hendaklah diperbuatnya. Amun banyunya banyak haja, jangan mampas, baik dilabihi. Lain kisah banyunya babaya ada, amun dilabihi muha kada sampai ka batis kena jar lah. Nah, itu lain kisah mun banyunya banyak haja. Maka barang siapa kuasa daripada bahwa kamu lanjutkan ghurrahnya itu, maka hendaklah diperbuatnya. Dan kehinggaan atau kesudahan ghurrah itu bahwa dibasuh akan setengah lehernya di hadapan kepala. Jadi batas sunat malabihi itu hinggan saparu panggulu. Hinggan sini nah, saparu. Amun labih ka bawah itu berarti labih pada kelebihan pulang minta kah. Nah, jadi hinggan setengah itu batasnya. Dan sunat. Dan sunat pulang. Jadi bila gawian sunat tu bapahala tu lah. Karena manuruti gawian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan satiap gawian sunat itu ada nurnya, ujar guru-guru kita, ada nurnya, ada paidahnya, ada manfaatnya, ada cahayanya. Jadi pahalanya tambahan, kemudian ada kelebihan di situ. Kalau di sini tadi nah, kenapa kelebihannya jadi dibasuh, membasuh muha dilabihi? Ya kaina hari kiamat bercahaya. Lamun mampas hinggan sini haja, cahayanya kada sampai ke sini. Ya, jadi saya kira labih tarang cahayanya tuh. Nah, kada gampangan. Urang kasyaf, ujarlah, dilihatakan Tuhan. Nang bailang lawan sidin tu nang baudu, nang kada baudu sidin melihat. Nah, jadi artinya pandangan urang nang diberi Tuhan kelebihan, mata hatinya tajam, kawa maminandui nang baudu kada baudu. Berarti ada kelainan nang baudu kada baudu. Nah, ini sidin baudu nih. Nah, ini kada nah. Napa bedanya nang baudu pina tarang, ada nang kada baudu nih takirip. Urang nang kasyaf malihat. Ujar Abah Ami bahari dalam Pagar, al-ilmu nur, al-wudu nur. Jadi kalau orang menuntut ilmu lalu baudu, jadinya nurun ala nur. Lalu ai lakas paham. Nang dituntut ni cahaya, nang menuntut bacahaya. Cahaya bertemu cahaya, cucuk. Nah, artinya tuh bagus banar lamun kita mau talaah kitab atau apa urusan ilmu nih, jangan kada baudu ya. Dan sunat membasuh muka atau wajah tadi tiga kali. Nah, tiga kali. Jadi sunatnya itu selain dilabihi daripada membasuh batas nang wajib, labihi dan tiga kali pulang. Nah, tiga kali pulang. Jadi sudah membasuhnya labihi tiga kali pulang. Masya Allah. Tiga kali. Padahal nang wajib tu sakali haja. Bila sakali liput sudah sah. Ada ini kada, sudah dilabihi, diulang-ulang pulang. Artinya double nih, double. Dan sunat membasuh muka tiga kali. Kemudian basuh olehmu kedua tanganmu. Limbah wajah hanyar tangan dibasuh. Serta kedua sikumu, sampai ka siku membasuh. Nah, ini siku nah. Ini siku ya kah? Nah. Lamun di sini ngarannya pagalangan aja. Maaf lah. Amunnya baudu manyingsing kada sampai ka siku. Nah, ini berarti kada sampai batas wajib nang dibasuh. Hinggan sinian kena. Satabah lagi balum. Umpama aja pang lah. Nah, jadi harus nah. Serta kedua sikumu tiga kali jua hingga hampir kedua bahumu. Nah, mintu leh. Jadi pulang membasuh tangan tadi nang wajib itu sampai ke siku dan pulang dibasuhnya tiga kali dan pulang hingga hampir kepada kedua bahu. Ini bahu nah. Parakakan ke bahu. Nah, jadi sunat dilabihi sampai parak bahu. Nah, ingat sini lah. Nah, balabih, membasuhnya labih. Nah. Bacahaya jua kena tangan kita nih. Nah, alhamdulillah. Kanapa jadi dilabihi jar? Karena pakaian di dalam surga itu, karena pakaian di dalam surga itu, ujar Nabi, ujar di kitab sini, sampai kepada tempat air sambahyang. Jadi lamunnya urang tu membasuh tangannya sampai ke siku sini, maka pakaiannya kena. Pakaian maksudnya perhiasan lah. Amunnya pakaiannya disebut baju, berarti hinggan sini aja lah tangan baju. Nah, ini perhiasan. Wah, kaya apa bibinian bisi galang sampai ke sini nah. Wah, kada gampangan. Ayo, jadi biar aja di dunia galang saiituannya, tapi kena di surga sampai parak siku. Ya kalo deh. Nah, di surga. Di surga ni jangan nang dipakai di awak lah, cangkirnya haja, cangkir piringnya haja amas, perak. Kadada pang nang piring plastik di situ, kada ada. Piring plastik, piring kaca, itu di dunia. Nang bilanya tagugur pecah, ngarannya gin barang pacah balah ya Allah. Anu pacah balah, amun di situ kadada lagi. Barang dunia tu kadada, makanya nang ngaran surga itu a'dadtu li'ibadiya as-salihin ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Ujar Allah Ta'ala di dalam hadits qudsi, Nabi nang manyampaiakan, aku sadiakan bagi hamba-hambaku nang salihin, nikmat nang di surga itu adalah nikmat nang kada pernah dilihat mata, kada pernah didangar talinga, kada pernah terlintas di hati manusia. Maksudnya apa haja nang pernah kita lihat nang bagus-bagus di dunia, napa haja nang pernah kita dangar nang bagus-bagus di dunia, napa haja nang terlintas di hati kita nang bagus-bagus di dunia, dibanding surga jauh kadada bandingannya. Urang di surga tu diubah Tuhan, Bu ai. Diubah Tuhan umur baanum. Nah, jadi jangan dikira kaina aku ni jar biar masuk surga, tatap ai kada nyaman jua amun nang pinggang sakit jar. Tuha ni sudah. Nah, kada kaya itu. Urang masuk surga tu nang 60, 70 di dunia maninggal, di surga umur baanum pulang, sekitar 33 tahun atau 35 tahun, nya riwayat-riwayat kaitu lah, di bawah 40. Nggak kaya sidin nih kalo nah. Nah, kan di 30 haja nya. Handak kaya ulun, ulun 40 sudah kan. Nah, jadi minta maaf nang 60 kadada di surga. Maksudnya dianumakan. Kan Nabi pernah bagaya leh. Oh, ya Rasulullah, jar bibinian tuha nih, doakan ulun mudahan termasuk ahli surga. Nah, nang kaya pian ni kadada di surga, manangis sidin. Maksud ulun, Ni ai, jaka bahasa kita, pian ni kena dianumakan seperti gadis nang umur 33 tahun. Nah, tatawa am sidin. Jadi berarti Nabi bercanda-canda jua lah. Nah, bercanda-canda nang bujur tapinya. Kan jadi nang tuha dianumakan dan sudah anum kada batuha lagi. Seumuran kada batuha lagi. Dan rupa cantik semua jaka bebinian. Kalau lalakian tampan semua. Rupa semua laksana Nabi Yusuf, suara laksana Nabi Daud, postur tubuh, pangawak-awak, badan sama nang kaya Nabi Adam, awal makhluk diciptakan, akhlaknya semua akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah ahli surga. Sehat salamanya, kada bagaringan lagi. Hidup salamanya, kada bamatian lagi. Sudah masuk, kada kaluar lagi. Nah, jadi urang sudah masuk surga tuh kada bakal kaluar lagi. Di dunia inilah tampatnya kita manyiapakan, ya kalo, supaya nang tamasuk ahlil jannah tadi. Amin, ya kah? Nah, ya. Untuk siapa surga uiddat? Pak Haji, ini buat aja lah. Silakan. Uiddat, Allahumma shalli ala Muhammad. Uiddat lil muttaqin. Nah, napa tadi sambungannya nih? Karena pakaian surga di dalam surga itu sampai kepada tempat air sumbahyang. Dan sunat didahulukan membasuh tangan yang kanan, kemudian maka yang kiri. Nah, jadi kanan badahulu, sunat pulang bapahala kita. Inya Nabi tu jar katuju banar manganan. Nah, iya. Kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu at-tayamuna fi sya'nihi kullihi. Sesungguhnya Nabi senang manganan pada seluruh pekerjaannya, sampai bajalan sebelah kanan Nabi nitu. Manyantak sandal batis kanan, manyantak baju tangan kanan, nah, badahulu. Nah, Apalagi urusan nang baudu nih, nah, kanan badahulu. Cuma jar guru, amun nang kaya muha jangan sabalah-sabalah kena. Nya supaya kanan. Sekira kanan badahulu hanyar kiri ja lah. Kada, ini diimbaiakan haja. Nah. Sama talinga, talinga itu kan disuruh nih. Amun tangan kanan, tangan kanan badahulu hanyar kiri. Ya kalo. Talinga pang, nah, ujar guru, amun nang kawa diimbaiakan, diimbaiakan haja. Talinga tu kawa baimbai karena tangannya dua balah. Ya kalo. Nah. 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 Nah, kaya itu. Jadi mana dua baik, dua afdal, nang baimbai lawan nang kanan-kanan. Nah, tabagus nang baimbai, inya kawa diimbaiakan. Minta maaf, misalnya ada urang nang kaini dulu sabalah-sabalah. Nya menurut nang kaya tangan pang misalnya ya kalo. Bujur jua jar sidin lah. Aku maamalakan nang kanan badahulu. Jadi jar guru, nang mana kawa diimbaiakan, baimbai ja. Ada jua lah, minta maaf nih bukan manguya-nguya urang kada. Cuma artinya karena urang banyak. Ada jua ulun malihat, kabatulan talihati nih. Urang baudu mambasuh talinga tu kaini. Nah, jadi kanan kiri, kanan kiri. Sah haja. Boleh haja. Ditinggal gin talinganya boleh haja. Maksudnya dibasuh, maninggal talinga dibasuh. Mun talinganya ditinggal sah gin. Misalnya urang nih talinga kada tabasuh, sah haja. Karena mambasuh talinga sunat, cuma kurang pahalanya. Lawan samalam bila kita baudu nitu nang mana kana banyu wudu, anggota nitu dosanya kaluaran. Jadi amun tatinggal talinga kena, dosa di talinga kada gugur am. Nah, jadi baik, jadi bagus dibasuh jua talinga. Karena pakaian di dalam surga itu sampai kepada tempat air sembahyang, dan sunat didahuluakan mambasuh tangan yang kanan kemudian maka yang kiri, dan baca olehmu pada ketika mambasuh tangan yang kanan. Nah, jadi waktu kita mambasuh tangan kanan, nah, tangan tadi kanan badahulu sunat, dilabihi sampai parak siku, bahu sunat. Nah, baca doa pulang. Nah, doanya pulang, tambahan pulang sunat nih. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Yalah, ya. Allahumma disambung kawa ja nih lah. Allahumma a'tini kitabi. Kada nang Allahumma a'tini kah? Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Napa yo artinya? Allahumma, ya Allah, a'tini, barikan, olehmu akan daku, kitabi, akan kitab amalku, biyamini, dengan tangan kananku. Artinya waktu malaikat maunjuk sebelah kanan sehingga menyambut tangan kanan. Wa hasibni hisaban yasira, dan engkau hisab akan daku hisaban yasira, akan sebagai hisab nang mudah saja. Mudahan jar bahasa kitanya lah, kitab amalku dijurung sebelah kanan, menyambut tangan kanan, dihisab dengan nang mudah ja. Jaka razia tu daripada aja. Jar polisi, amun kada disinggah ngalih lawan nang lain. Amun kada disinggah ja ngalih kan lawan nang lain. Nah, itu ya Allah. Itu bahasa kita aja pang lah. Jadi artinya aja. Terus, terus. Nah, singgah jua tapi sabantar aja. Oh, mudah-mudahan. Di antara nang maulah lawas dihisab itu lamun banyak nang inya jadi lawas tu inya nang banyak jua pang urusan. Di antaranya nang banyak urusan tu nang banyak bisi harta. Nah, itu kan. Inya nang ditakuni tu ampat macam. Satu, umur, kamana mahabisakan. Dua, kasihatan, kemana menggunakan. Tiga, ilmu, kemana memanfaatakan. Keempat, harta. Nah, harta ini pertanyaannya dua. Pertama, di mana kulihan? Nang kedua, kemana menggunakan? Nah, jadi jumlah pertanyaan tu lima. Umur, kemana menghabisakan? Sehat, kemana menggunakan? Ilmu, kemana memanfaatakan? Harta, di mana kulihan, kemana menggunakan? Nah, itu. La tazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Kada bisa melangkah selangkah kaki seorang hamba nanti di hari kiamat sehingga ditanya empat pertanyaan. An umrihi, tentang umurnya, fima afnah, pada apa ia menghabisakan. Wa an sihhatihi fima ablah, kesehatan kemana tadi menggunakan. Wa an ilmihi, ilmunya, bima anfa'ah, dengan apa memanfaatakan. Wa an malihi, hartanya. Nah, harta min aina iktasabahu wa ila aina anfaqahu, di mana dapat, kemana memakai. Itu. Jadi harta ini nang bisa lawas nih. Nya hartanya banyak lawas ai behitung. Nabi-nabi nang paling pandudinya masuk surga, Nabi Sulaiman. Kenapa jadi tadudi masuk surga? Nang dihitung banyak. Kada lawas kada, 500 tahun ja. 500 tahun tu satangah hari. Satangah hari akhirat sama dengan 500 tahun dunia. Adapun sahabat Nabi nang pandudinya masuk surga, sahabat Nabi tu masuk surga barataan, tapi nang bedanya ada nang tadahulu, ada nang tadudi. Nang pandudinya sahabat Nabi masuk surga, Abdurrahman bin Auf. Sahabat nang penyugihnya, padahal sugihnya sugih pas tu. Sugih pas tu artinya dapatnya pas, menggunakan pas. Cuma karena nang dihitung banyak, tadudi jua inya banyak. Nah, talambat sedikit. Mun mendangar kisah kaya itulah, mun kaya itu baik sedikit aja bisi jar lah. Nyaman kada tapi lawas baurusan. Nah, tapi tergantung, jangan bakahandak. Mun bakahandak susah, kalu kada kawa sabar. Bakahandak sugih, kalu kada kawa syukur. Jadi tarima aja. Amunnya takana labihan, syukur. Mun takana wayahnya kurang, sabar ai. Nya nang ngaran hidup ni baputar-putar. Cuman di akhir zaman ini, ujar Nabi, baik sugih pulang. Ada di dalam kitab Mukhtarul Ahadisin Nabawiyah, kuatnya agama umatku di penghujung kiamat, di akhir zaman, itu dengan banyaknya dirham dan dinar. Jadi artinya jaka bahasa kita, di akhir zaman ni tabagus sugih jakanya kawa daripada susah. Nah. Amunnya susah itu pulang bahayanya, ujar Nabi, kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir-hampir pakir tu bisa menyebabakan kufur. Nah, jakanya kawa sugih bagus, tapi sugih untuk ugama. Nah, ya kalo, nyaman. Nah. Tapi handak sugih kada kawa jua ya, tarima nang ada. Bilanya wayah labihan syukur, wayah nang susah sabar. Kaduduanya bagus. Ujar Nabi, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair." Mengherankan, ajaib jar Nabi, perkara orang beriman, sesungguhnya semua perkaranya itu kebaikan. Bilanya manimpa kepadanya kemudahan, sugih jar bahasa kita, lamunnya syukur jadi baik baginya. Wayah manimpa kasusahan, inya sabar, baik jua. Jadi semuaan baik. Labbaik Allahumma labbaik. Semua baik-baik. Jadi tergantung kitanya aja lagi lah. Dibari harta banyak kada syukur, bahaya. Wayah susah kada sabar, bahaya jua. Napa tadi? Dan baca olehmu pada ketika basuh tangan dan yang tangan, Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan nang kiri. Kiri. Nah, lain doanya. Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bishimali aw min wara'i dhahri. Kamu, napa artinya tu? Ya Allah, sesungguhnya ulun berlindung dengan sampian, bahwa sampian memberikan kitab kepada ulun dengan tangan kiri atau daripada wara'i zuhri ini belakang, belakang pundak. Bilanya tangan kanan menyambut, alamat nih banyak bagus. Bila tangan kiri menyambut, ini alamat banyak nang kurang bagus atau kada bagus. Ada nang bangat lagi. Nah, iya. Amun di belakang urang maunjuk, jaka rapot tu bilang, ih, cagar tatinggal sakone. Tatinggal, ya. Maka kita ni manusia biasa, kita ni lah, tamasuk ulun. Pasti kita ni maakui aja catatan kita ni, ya kalo. Kita ni, alhamdulillah ibadah ada jua, mudahan ditarima. Tapi dusta pas, dusa, dosa pasti ada. Nah, harapan kita mudahan diampuni. Amin. Nang ujar Nabi, "Kullu bani Adama khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun." Seluruh anak cucu Nabi Adam tu punya kesalahan. Sebaik orang nang salah, nang betobat. Tapi alhamdulillah, ujar di dalam kitab, umat Nabi kita ini luar biasa. Lamunnya bataubat, nang kaya apa haja banyaknya dosa, habis. Kita ka taubat ni lah. 99 kah mambunuh ikung, mambunuh urang, tambah saikung wan tuan guru. 100 jadinya. Minta ampun. Itu kalau kisahnya di kitab, diampuni aja. Lalu ada urang nang kada bataubat jua. Nah, lamun urang ni kahandaki Tuhan bagus, walau kada bataubat, lamun Tuhan handak mambarinya rahmat, dosanya habis, dapat ampunan, Allah punya cara sendiri. Ya kah? Dengan cara sebelum mati jaka kaya nyiur tu supaya kaluar hampasnya, kaluar, napa ngarannya, santannya diapa dulu? Diparut, diparah. Nah, mun kada hakun diparah, kada kaluar santan lah. Nah, diparah. Nah, diparah Tuhan kena di akhir umur, diparah Tuhan. Kaya apakah Tuhan mamarah? Itu sebenarnya Tuhan handak mangikisakan dosa tadi. Asal waktu diparah tu sabar pulang. Dengan jalan kena diuji Tuhan. Misalnya minta maaf sakit kah. Nah, sebenarnya sakit itu waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Itu satu jalan Tuhan supaya sidin meninggal kada membawa dosa dengan cara disakitakan tadi. Jadi baik jua akhirnya. Ya, baik jua. Lamun kita wayah nang kaini nah, kita ni kadada lagi tanda-tanda mati lah. Balum lah. Adakah tanda mati sudah balum lah? Tanda-tandanya balum pang. Cuma umur tu kada tahu pang. Cuma artinya nang tanda nang sacara zahir nih. Amun minta maaf lah, mun takana sudah alat maalat sudah lah. Di hidung ada, di dada ada, di tangan kiri kanan, hayam sudah. Ini bilang tandanya. Cuma mun Tuhan memberi umur panjang, bisa aja sigar pulang. Ada jua nang kada baalat-alat sigar, mati sakalinya bisa jua. Cuma maksud nang ada tanda-tanda ni nang garing sudah pina parah banar. Nah, jadi ujar kalau kita nang masih nang di tangah perjalanan nih. Kita ini di tangah perjalanan lah. Nah, tangah-tangah. Itu harusnya seimbang antara khauf lawan roja. Nah, khauf tu takutan lawan Tuhan, roja itu maharap lawan Tuhan. Itu dua macam di hati harus seimbang, seumpama sayap burung. Burung kalau sayapnya itu seimbang, dua-duanya ada, maka terbang dengan bagus. Kalau sabalah haja bakapak, nah, ya kah? Kada bagus. Nah, kaina lamun sudah di akhir umur, nang sudah ada tanda-tanda pina parak meninggal, itu nang dikuati roja sebuting haja. Khauf biar ditinggal ja lagi. Itu sudah di akhir umur. Jadi amun urang raja itu banyaki baibadat. Nah, urang khauf banyaki batobat. Seimbang antara taubat lawan ibadat. Ibadat rajin, batobat rajin. Di antara ibadatnya misalnya salawat. Jadi ujar guru, urang raja lawan khauf nang seimbang, lamunnya salawatnya 1000, maka istighfarnya musti 1000 jua supaya seimbang. Lamunnya salawatnya 100, istighfarnya musti 100 jua, nah, supaya seimbang. Lamun sudah di akhir umur, nah ini banyaki raja sahaja. Rajanya itu adalah sangka baik lawan Tuhan. Di antaranya kita menyangka Allah Ta'ala itu maampuni dosaku, Allah Ta'ala memberi rahmat kepadaku, Allah Ta'ala mematikan aku husnul khatimah. Maka ujar Allah di dalam hadis qudsi, sebagaimana di dalam kitab Siyarus Salikin juz 3, siapa nang ketika meninggal dunia inya basangka baik lawan aku, bila inya menyangka aku mematikan husnul khatimah, niscaya aku matiakan husnul khatimah. Bila inya menyangka aku maampuni, ku ampuni dosanya. Bila inya menyangka aku marahmati, ku rahmatinya. Nah, jadi panting banar nih. Jangan sampai nang waktu sakarat nitu sangka-sangka nang kada baik. Sangka nang kada baik. Pada ini finish nih. Mun di finish nih sangka nang kada baik jua, habis sama harapan nah. Jadi kada nang diharap lagi di akhir umur tuh handak baibadah kada kawa lagi. Nah, jadi maharap rahmat nang luas, maharap ampunan nang luas. Jadi kita nih di tengah jalan nah, maharap ada, takutan ada lah, mambayang-bayangakan di padang mahsyar nih, kayapa jua kah kita. Kitab kita nih kena dijurung urang tangan kanan kah, tangan kiri kah, mambalakang kah. Maka disuruh baca kena nih, baca, baca, jar malaikat. Kira-kira nyaring kaytu pang lah, kira-kira lah. Kadada kalau malaikat baca, kadada kalau baca. Kira-kira tergantung jua pang lah. Amun nang banyak kebaikannya, silahkan baca kitabmu. Amun nang banyak nang kesalahan, kira-kira mau ai malaikat bamamai, baca. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Ujar di Quran. Iqra, engkau bacalah, kitabaka, akan kitab amalmu, kafa, cukuplah, binafsika, dengan diri engkau, al-yauma, pada hari kiamat ini, hasiba, sebagai hisab. Jadi arti hisab tu kena kita disuruh membaca kitab tadi. Pada hari anu, tanggal anu, jam anu, anu, anu. Dibaca. Malam Ahad tanggal 18, eh salah, tanggal 12. Ya kah? Nah, alhamdulillah duduk di langgar. Napa ni langgarnya? Lawasnya di sini kada ingat tarus. Langgar Baitul Ibadah. Sembahyang bajamaah, silaturahmi, pemujakarahan kitab Hidayatus Salikin. Nah, batulis nih, bacatat nih. Mudahan nang baik nih catatannya ditetapakan, ada kena gawian nang pina kurang baik, mudahan dihapusakan. Amin. Ya Allah. Dan alhamdulillah, syukur kita ini jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nang umat Nabi ini kelebihannya satu, bila nang baik-baik itu hanyar baniat balum manggawi sudah bapahala. Itu nang baik. Siapa nda baniat nang baik, hanyar baniat balum manggawi sudah batulis satu. Bilanya manggawi 10 minimal. Itu minimal 10, bisa 70, bisa 700. Lamun baniat nang kada baik, kada ditulis dahulu. Hanyar baniat nih, kada ditulis. Lamunnya tagawi jua ditulis satu ja. Nah, ini rahmat Tuhan nih, karena ini umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ujar Guru Sungai Kalang bahari, nang baniat nang kada ditulis ni niat nang lemah ja. Lamun niatnya nang kuat banar, biar balum manggawi tatap ditulis. Nang kuat banar niatnya udah, niat nang kada baik nih. Pokoknya hantup tu pang nih. Nah, bilanya sudah kuat banar handak manggawi tu, ditulis jua ai. Jadi nang kada ditulis tu niatnya nang artinya nang gegeritik-geritik aja handak manggawi nang kada baik. Nah, itu balum ditulis. Amun sudah niat kuat, itu tetap ditulis jua. Pokoknya guru tu ja bilanya turun di langgar, kuhantup tu pang. Sakalinya guru turun, napa ja guru? Kada, guru aja handak baimbai banar. Eh, dah kada jadi. Kisah tu lah, kisah orang bahari tu. Zaman nang bahari nang gawat-gawat tu kaitu. Nah, jadi syukur banar lawan umat Nabi Muhammad tadi, pahalanya baganda-ganda. Ini kita nih kada saapa nah. Ya kalo, imbah Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Duh, kada gampangan malam nisfu tu kena. Bahimat kita baibadah. Hanyar Ramadan kena bahimat kita. Nah, itu kena nang malampaui umat-umat bahari, kaum-kaum Nabi bahari nang umur ratusan tahunnya dibanding umat Nabi akhir zaman nang puluhan tahun aja, tapi ibadahnya manyamai bahkan malabihi umat nang tadahulu. Oh, alhamdulillah. Jadi kita ni walau kada panjang umurnya, tapi mun baibadah pahalanya balipat ganda. Luar biasa. Mun bahari tuhuk dulu 400 tahun baibadah. Nya panjang umur 400 tahun. Lapah ai 400 tahun. Ada urang umat akhir zaman samalaman ja, malam nisfu. Malam nisfu samalaman manyamai nang 400 tahun di dalam batu. Kan? Jadi sakali gawi hebat umat Nabi Muhammad. Kaina malam nisfu lah. Alhamdulillah. Napa tadi? Tamandak-mandak. Kemudian maka sapu sakalian kapalamu, disapu ja. Amun handak sakalian kaitu, nah, dipacul ai kupiah nah. Nah, jadi tangan nang dua balah ni dibasahi, bulikakan, bulikakan. Nah, bulikakan balakang muka. Jadi hitungannya sabukuan. Itu sunat hukumnya. Menurut Imam Syafi'i, nang wajib sabahagian, sunat sabukuan. Kalau menurut Imam Abu Hanifah, wajib sabukuan. Nah. Jadi imam-imam itu dengan ijtihad masing-masing, ya kalo. Qurannya sama aja. "Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ilal ka'bain." Lamun handak sumbahyang, jar Allah Ta'ala, basuh muha, basuh tangan sampai ka siku, basuh kapala dan kaki sampai ka mata kaki. Nah, jadi kalimatnya wamsahu biru'usikum, sapulah kapala. Nah, mamaham kapala ini nah di Quran tuh kada dipadahakan sabahagian nah, sabukuan nah. Ujar Imam Syafi'i, karena kada dipadahakan sabukuan, berarti boleh aja sebagian. Ya kalo, برؤوسكم أي بعض الرأس, sebagian. Ujar Imam Abu Hanifah, karena kada dipadahakan sebagian aja, berarti sebukuan. Cara memaham nih. Ujar Imam Syafi'i, karena kada dipadahakan sebukuan, berarti sebagian aja. Ujar Imam Abu Hanifah, karena kada dipadahakan sebagian, berarti sebukuan. Jadi kada bataha tasalah, ya kalo, nang wajibnya sebagian, sempurnanya sebukuan. Cuma nang gondrong hati-hati, jangan membasuh di nang gondrongnya. Zaman bahari nang bagagondrongan nih. Nah, bajuntai rambut ke bahu. Sakali mambasuh di sini. Nah. Ya kah? Nah, itu kada sah. Karena itu kada mambasuh rambut nang di batas tumbuh rambut. Ya kah? Di ujung aja. Nah, ini keluar pada batas tumbuh rambut. Batas tumbuh rambut kan hinggan sini aja nah. Rambut bajuntai ke sini, lalu ai sayang di bundai nih. Nah, basuh ai di sini. Kada sah. Nah, nang kisah gondrong nih. Sudah baudu pulang kaya itu salah. Baya sambahyang pulang kada bakupiah. Baya sujud ruruh pulang rambut ke dahi. Sakakalinya am salahnya. Makanya disunatakan bakupiah supaya rambut tu rapi, jangan ruruh. Ruruh kah? Nah, jadi membasuh sebagian kepala. Napa lagi sambungannya? Seperti engkau basuhkan kedua tanganmu. Tiga kali jua. Maka engkau pertemukan, ditemukan, ujung jarimu yang kanan dan yang kiri. Nah, ditemukan kaya ini nah. Ya kalo. Dan engkau taruhkan keduanya tangan itu di hadapan kepalamu. Keduanya ujung tangan. Nah, kaya ini. Kemudian engkau lalukan kepada tangkuk, ya kah? Mu. Nah, di sini tangkuk. Nah, lalu maka engkau kembalikan ke hadapan kepalamu. Nah, bulikakan. Ambil pulang banyu, dicalap kah atau dihantai. Kaya itu pang masih guru menyentuhakan lah. Nah, nang kaya itu nang sampurnanya. Mun kada kaya itu, ya nang sebagian aja. Nah. Bolehlah bakayu. Ini daripada aja pang lah. Calap kayu. Anu apa ini? Ini daripada aja pang lah. Kadada jua kalau orang baudu calap kayu handak. Nah, kada lawan tangan maksudnya. Ujar di fikih boleh aja. Kada sampai kah menjangkau, kaya apa kah misalnya lah. Nah, kayu. Boleh ja. Tapi mun baudu dibantu urang makruh lamun kawasa sorangan. Baudu dibantu oleh urang lain makruh lamun masih kawa sorangan. Bahari zaman kumpaan, ya kalo, Pak, kumpaan. Nah, jadi bahari bagantian, ujar kawan, aku mangumpa, ikam mahantai. Nah, bagantian, bagamat mangumpa. Nah, itu ngarannya ngalih, ya kalo. Tapi ada jua nang sakira jangan makruh. Kada usah, aku sorangan kawa haja jar. Nah, memang kaya itu. Munnya kawa haja sorangan, makruh dibantu. Apa sambungannya? Dikit lagi dah. Maka engkau kembalikan ke hadapan kepalamu tiga kali jua. Dan baca olehmu, اللهم غشني, salah, غشني kah bacanya. اللهم غشني برحمتك وأنزل علي من بركاتك وأظلني تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم حرم شعري وبشري على النار. Nah, kalau di Sabilal Muhtadin ujungnya ni aja nih, di ujungnya nih. Di Sabilal taringkas lah. Nah, kalau di Sabilal, اللهم حرم شعري وبشري من النار. Nah, ada di sini tapanjang. Jadi kalau di sini panjang sedikit nah. Napa bacaan bahasa kitanya kurang labihnya, Allahumma, ya Allah, ghasyshini, liputilah akan daku. Liputi. Liputi. Wah, mun liputi itu artinya hibak lah. Liputi kah? Ghasyshini, liputi olehmu akan daku, birahmatika, dengan rahmatmu. Mudahan ulun ni liput lawan rahmat pian. Wah. Wa anzil alayya, dan turunakan atas ulun. Napa nang pian turunakan, ya Allah, ulun minta, min barakatik, daripada keberkahan daripada pian. Nah, jadi mudahan ulun ni diliputi rahmat dan turun kepada ulun berkat. Bah, amun dua nitu dapat, napa lagi? Rahmat dapat, berkat dapat. Syafaat dapat. Wa azillini, wa azillani. Nah, ka kiamat pulang nah. Jadi doa ni nih, banyak doa ka akhirat aja nah. Wa azillani, dan ya Allah, pian naungi akan ulun. Tahta zilli arsyik, di bawah kanaungan arasy pian. Nya arasy tu sing ganalan. Bilanya tu ganal, sesuatu tu ganal lah, berarti pasti umbayangnya tu ganal. Jadi mudahan kita takurung di bawah kanaungan arasy itu lah. Amin. Jadi di padang mahsyar tu sing luasan, tapi kina arasy tu sing ganalan. Jadi nang ngaran ganal di atas pasti naung nang di bawahnya. Jadi badoa kita mudahan tamasuk nang di bawah kanaungan arasy. Nah, nang ketika manusia nitu bapanas, maka kada gampang jar 40 tahun, arba'ina sanatan, 40 tahun. Mulai nang kaluar di kubur nih, kaluar di kubur, bajalan ka padang mahsyar. Nah, ni kada dihitung nih nang bajalan nih. Nang di kubur barapa tahun, kada tahu kita. Nang bajalan barapa tahunnya sampai, kada tahu kita. Cuma nang tahitung tu nang imbah sudah takumpulan di padang mahsyar, takumpulan habis sudah. Nah, mulai takumpulan itu nah, 40 tahun badiri. Nang hanyar nang dijurungi kitab tadi, mahadang dimulai acara hisab. Ini baacara mulai kaya baproses. Jadi menunggu prosesnya hisab itu arba'ina sanatan, 40 tahun, la yaq'udun, kahada duduk, wala ya'kulun, kadada makan, wala yasyrabun, kadada minum. Badiri, kada makan, kada minum, 40 tahun. Mun takana pulang nang batilanjang pulang. Ada kalu nang batilanjang jar. Jadi sing bajuan kada, sing tapihan kada, sing tukupan kapala kada, urangnya nang bakajal luar biasa, mataharinya diturunakan Tuhan baparak. Lawasnya 40 tahun, kaya apa yo? Masya Allah. Mun ada payung, nyaman jua leh. Payungnya pulang payung arasy. Tapi di situ kena hal manusia belain-lain tergantung amalnya. Ada nang apa tuh kisahnya di kitab tuh. Apa nih bahasa Indonesianya apa? Paluh nih. Keringat, ada yang keringatnya sampai mata kaki, ada keringatnya yang sampai ke lutut, ada keringatnya yang sampai ke pinggang, ada keringatnya yang sampai ke dada, ada keringatnya yang sampai ke gulu, ada keringatnya yang sampai hidungnya. Nah, masing-masing amal. Ada jua nang santai haja nah, baroko-roko sidin. Tu ulun haja pang manambahi lah. Kenyamanan lah baroko di situ lah. Cakanya kawa lah. Nah. Jadi maksud nang dinaungi di sini dipelihara dari haru-hara kiamat. Nang yauma la zilla illa zilluk, nang tidak ada kanaungan. Kanaungan di sini maksudnya tidak ada pemeliharaan kecuali pemeliharaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun Allah nang memelihara, biar urang kelaparan, inya kada merasa lapar. Biar urang kahausan, inya kada merasa haus. Biar urang kamalasan, inya kada merasa panas. Nya Tuhan memelihara. Nah, jadi berdoa kita nih waktu berwudu, nah, kada gampang. Nah, sambungannya doanya, Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Ya Allah, sampiyan haramakan, sampiyan haramkan sya'ri, rambut ulun. Rambut nih. dan rambut-rambut nang lain. Maksudnya bulu-bulu yang lain. Nah, kalau di atas nih rambut ngarannya lah, kalau nang ke tangan nih bulu ya kah. Jaka kaya samalam takaka di sini napa ngarannya ya kah? Pas ini janggut ya. Nah, artinya bulu-bulu nang ada di badan ulun nih haramakan dari neraka, wa basyari, dan kulit ulun haramakan alan nar, daripada api neraka. Maksudnya dari ujung rambut sampai ujung kaki mudahan ulun jangan disentuh api neraka. Doanya nih. Nah, amun saban hari nang kaya itu dibaca, kabul aja kalu lah. Kabul aja. Nang limbah sambahyang tu gin cukup padahal, ya kah? Napa? Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, palihara ulun daripada neraka. Tujuh kali. Tujuh kali lima, berapa, Pak Haji? Nah, 35. 35 kali sehari. Allah, ulun kada takutan nah masuk neraka, palihara ulun dari 35 kali sehari. Kali umur berapa sampai meninggal. Umat Tuhan mengabulakan banar kalo. Nah, insya Allah kabul aja tuh, insya Allah. Ya, jar Abah Guru Sakumpul, insya Allah salamatan aja berataan. Nah, tapi dengan syafaat Rasulullah, dengan syafaat orang-orang solehin. Insya Allah, mudah-mudahan. Nah, ya, mudah-mudahan. Balum pulang berdoa nang Rabbana atina, ya kalo, fid dunya hasanah. Pas kita buat tuh setiap doa tuh ya kalo, panutup, wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Iya. Nah, ujar nang bini jadi hasanah haja, bini anum haja. Kalau handak jadi kuya. Rupanya bini dua, seikung hasanah, seikung siapa kalah. Ih, orang padahal doa kada manguya bini pang eh. Kemudian maka engkau sapu kedua telingamu, wallahu alam bisawab. Mudahan sama-sama dosa kita diampuni Allah. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima Allah, dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat, dan mudah-mudahan kita selalu dapat taufik, hidayah, istiqamah, husnul khatimah, selamat fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an. Alhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu min hali ahlin nar. Allahumma asturna bisatrikal jamil. Allahumma astur ayuba mu'allimina 'anna wa la tazhab min barakatihim 'anna ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna ikhlas fi talabil ilmi wa fi nasyrihi wa fi jami'it ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah alamin. Taqabbalallahu minkum.